conducendo! Mi sta conducendo! E stari mutu! Ah! Bastardo! Enzo! Isabella! State bene? Enzo! State bene? Isabella, stai bene? Si purtarunu a Gennaro. Vuatri itivi nta casa. E tu chi fai? U sceccu assicutu. Amunì, Isabella. No. Havi ragiuni, u sai. Chi minchia vo fari, ah? Chi cosa? T'ha a fari ammazzari pi ddu scimunitu? L'hamu a abbissari sta cosa. Non fari minchiati, mi capisti? Sta turnannu, con Luca e con gli altri.